Anya laki din! Sadam, agring ka. Sadam, Apay ay, Leonor. kasla nagtatakaw. Anya, ingkalan di paltog ko. Darasem. Anya apaltog asasawom dita. Awan mo't paltog mo. Ay sus, nagsamot ng di agtatakaw. Sadam. Dito'y kalaang silid, Leonor. Ang mga nagtatakong agpaiso na kita. Ay, Diyos kay, mangpuyat mo't nagijeng agtatakaw. Parbago na yun saan tayo pailaang nga naturaw. Narik nami itay di karasakas di agtatakaw tatamaton. Imbaglakit din ata nakariing kami kanil Leonor. Tanusaan, tinakaw dan di kalding mi. Asino ngay nga tatagijeng agtatakaw? Nalabit asaan na taga dito'y nagijeng agtatakaw tata. Awan ti makaiturad nga agtakaw akalugaran tayo. Sa bagay, pudno day taan na ibagam, Sadam. Agridam tayo tatamaton. Agrairaman ang dagit agtatakaw. Agrunda kumamo dagiti tano diti barangay tayo Tapno matiliw da di agtatakaw. Sadot mo't kami nagiti barangay tano dito'y barangay tayo. Sa balit ti pag-alistuan da. No adamakan, alisto da. No adamatakawan, awan da. Wan nga rod. Awan pa'y uray may sa atanod ang makita nga agrunda. Uray aniniwan lakuman ni kapitan. Kat awan! Datay ulatan ti agsipot ti daglawlaw. Narigat na makastrek dito'y dagit tatakaw. Ay, Sadam! Sadam! Agring ka! Apay ay, Leonor. Ada ka no agtatakaw. Anya, ingkalaan di armalite ko. Darasem! Anya nga armalite asasawom dita. Awan mat armalite mo. Di kutsilyo. Darasem, ingkalaan. Wawan! Sadam! Nakakita mi ti agtatakaw, Perlita. Di tatira sa tibalay ko, Sadam. Doon alalaki tinakita. Anya, Kalaat da nagtaray, idi nagpukpukawa. delikado ti naramid mo. Kasano no da paltog dakit pinaltugan ta ka? Ha? Imawag ka kumanadagos iti pulis, Perlita. Jakmat amo ti cellphone number dagiti pulis. Kahit awan ka di tinatakaw dakan ka. Awan mat ti matakaw da dito balay ko. Anya kumangay, kat marigri kataklaan mat. Ti dayaw ko siguro ti umay datakawan. Anya? Ay sinalbag dagigay agtatakaw. Makadisturbo da iti pannaturog. Rinabiilaki din nyo may dagitag tatakaw. Mapuypuyatan tayo, Sadam. Huwag nga ro tatamaton. Awam mo nga ro ti matiliw tayo kadagijeng agtatakaw. Nagwara sa dagitag tatakaw. Damag ka nga adan natakawan iti kabangibang nga barangay. Anya nga ti tinakaw da tatamaton. Cellphone kanda dumapay a kagawaan. Saan kalumot ang nakariing dagiti bumalay? Anya? Saan daan narik na dagitag tatakaw? Nasiri ba talaga dagiti agtatakaw tatamaton? Ay talaga nasirip da, Sadam. Di tayo mapupuutan ti idadatang dagijeng agtatakaw. Babalawag laon na iti barangay tayaw. Awan pa'y kooperasyon dagiti barangay officers. Ay naku na yun, tata. Iso nga awagak dagiti barangay tanod iti barangay tangad. Taday talagi tang tangad iti arang tararamiden da. Kapit-pitak matibadom asimang pat idirabi ay role. Naggapuam aya. Napanak nagraep, nanang. Anya nagrap asasawam. Kat di ka matagtaltalon. Di ka pa'y nakita at mapog iti taltalon. Anya lakit din ni nanang aya. Nagadwa damdamagan na. Mas daawak laeng tarinabii ka arumrumwar. Kas kala aswang arumrumwar iti rabi. Ay, anya lakit din ni nanang. Yarignak pa iti aswang. Kat anya nga rod ti kayat mo nga yawag kukan ka. Kapray! Gusto, nanang? Makauma ti panagdamdamag yun. Inka maturog makaturturog ka, Sadam. Ay, yak may mabalit di maturog tano pa'y terabidak. Kasanumat ngamin. Puyatin na tayo dahi jay agtatakaw. No saan tayo nga agridam, matakawan tayon. Uwan nga rod. Ag dinamagan ti mapaspasama ka pa nagtakaw iti ili tayo. Nang runa dito barangay tayo. Agan tayo latan lakay. Makitak la dagijang nagtatakaw. Sidak ida. Anya?
Anya tinapasamak, tatamaton. Dagiti awanan bae niya agtatakaw. Tinakaw dagiti tangkay ti paglutuan may. Anya, kasano kumaanaala dati tangke a paglutlutuan niyaw? Dito'y nga minruar ti paglutlutuan may kinibakit kaw. Nagarami iti paglinungan may ngaglutaw. Ayun na yun. Uray tangke a paglutuan takawendan. Awan pilpil yan dagiti agtatakaw sa dam. Agrid-ridam tayo ngagpaiso, ang nakastrek damot lata. Huwin nga raw sa dam. Talaga nga awan tinariknak nga rimpadag dagiti agtatakaw. Nagulimag da. Kahit nai-report yung ka din daytoy ko ni Kapitan? Kwa. Aday baon ko mapan iti balay da kapitan. Tapno ipakaam mo na tinapasama ka pa nagtakaw diti barangay tayaw. Ngam nabartek met kanaw ni kapitan. Anya? Dagiti laangan pulais tinang ibagaak anatakawan ak. Awan pa'y sirserbe dagiti barangay officials tayaw. Kaasim at datatamaton ang natakawan sa dam. Ay, huwin nga rod bakit? Anya nga taaya ti aramidak tapno matiliw ko dagi jay ngagtatakaw. Narigat at tiliwan dagiti agtatakaw. Agtatakaw da nga ron. Saan lagayam amay may sa lugar ti pagtaktakawan da? Nudikat adu a lugar. Grupo lakit di dagita. Nalabit na kasta bakit? Awan mo't nga rod ebidensya tayo no kaming ti sindikato dagiti umay dito barangay tayo ngagtaktakaw. Ay, manon arabi amapoy puyatan tayo gapo kadagiti agtatakaw. Tunggal adda mangeg a karasakas. Ipagarup tayon nga adda agtatakaw. Nagbalin tayon a paranoid. Nangalaam iti dayta a washing machine, Rulay. Gidatang ko, nanang. Anya, gimatang kalangarudan iti washing machine. May kadwa pa'y nga ima. Anya, may kadwa nga ima nga ibagbagayo mat. Second hand a washing machine. Ay, napintas mat a klase. Kan nginginaan dayta a washing machine, nanang. Asinaw tinanggatangam iti dayta, Rulay. Anya lakit din ni nanang ay. Damagan na pa lang no asino tinanggatang iti washing machine. Damagak ano asino takin kukwa. Anya nga iti amaw, no tinakaw mula ang dayta a washing machine. Anya? Ni, sana kagtatakawan niya? Aw, apay nga ron alimbabaga ka, Ibagam man kanyak tagpaysaw. Ginatang mo ti washing machine, wano tinakaw mau. Ay, pakpakawan, nanang. Sana kagtatakaw. Ginatang ko dayta a washing machine. Oy, Rolay, nangalaam iti kabarbaro a cellphone mau. Anya lakit din ni nanang ayat, agdamag manen no nangalak iti silpon. Siyempre, ginatang ko. Pangalaam kumangay iti igatang mo iti dayta cellphone, kat awan mo't panggadam. Ape, aya, naglaing kayong agdamag. Ginatang ko dayto a silpon, nanang. Mas daawak lang amin ken Karolay. Idi namin saan, nangyawid ka iti tangkay ti paglutuan. Idi manen namin saan, gematang ka iti washing machine. Ita, adda manen ka barbaro a cellphone mo. Noan niya ti makitkita yo, saan kayo agdamag pay? Agulima kayo laeng. Ay sinalbag Karolay, dinak mandiktaran a sumardang. Damdamagak nga raw no nangalaam day ta cellphone mo. Husto nanang, sumanao kayo. Tala nga makita jagbut-buti lang do kalimabas, bakit? Apay kumadyagbot-buti landok sa dam. Ita lang rod makita ti rupa na dito lugar tayo. Kabarbaro a rupa, kunak man langay. Ne, nagsublimat. Adda imet na alanggot si. Adda nga ta sublin na abuti Adda ita, umasidag ka data. Nagkapanawon di agbot-buti landok lakay. Sa bali tinapaliw ko ti dadya lalaki Leonor. Tumalangkyaw. Pasaray kumita iti unag ti balay ta. Nadlaw kumatkan kwa na dahita. Ammo kon ti aramidak. Anya ti aramidam. Basta, surutek man dadya lalaki no sa dino ti papanan na. Kunakon ket nagtatakaw day ta lalaki. Saan anasayang ti oras ko anang paliw ken kwa na. Amukon no sa dino ti pagnanaidan na. Dayjay, nangisuot iti bunete. Langanan ti mapanagtakaw. Paliiwak anay bagno niya ti aramidin na.
Apay anak kami suot ka, Rolay. Kaslad na kabusor mo. Panawan man nanang. Adda kayo man analay ngagdamagin. Ikanak man nga ron iti paggatang ko iti sidaan, tapumana wakaon. Mabit lang nanang. Ato yo. Diyan ay mas asidan, tigatangan nyo Ay katwan na, tamakasid sida akmat kat iti naimas. Sigay, inakaon. Buisit. Saan ka nagbali ka, nagtakaw di rabi. Nadlaw ko ngamin nga datawi taglawlaw kat. Agam sa nabali. Bumawi akto no maminsan. Awan mo't tanje tangki apaglutuan nanang. Ha? Katno adala ang itay ditawi. Napanan na nga eh. Ay, dalaki din ang takaw iti tangke nanang. Sino kumangay tagtakaw? Diyan ka mo! Makaturturog ako. Talagang nagkidemen dagiti mata. Adda ka nabtuog iti ruarti balaya. Sino nga deta? Ay, Jaske, agtatakaw lakit ni deta. Lumwarak! Wisit! Manon arabiya sana ka matmaturog na nang. Apay ayah rulay. Adalaki di umararubayan agtatakaw. Rinabi mo't apalpaliiwag. Sana ko na matmaturog. Anya? Agkakapsuta ka. Sana ko na matmaturog na nang. Am-ammo ko diyag tatakaw. Isumot itati puyatek. Diyak mat paturugan. Ulitek manen inton rabi eh. Puyatek man mo't yawanan bayin nga agtatakaw. Ay, awam mati di washing machine nanang. Ay jak amu akan ka. Buisit. Adda na nga iti washing machine. Apay ngagbusor ka. Kat tinakaw mo matlaang da a washing machine. Anya? Tiyan mo nga takat jak amaw nga agtatakaw ka. Ha? Nagbalatak matlakan ka tiyamin. Dagiti tinakaw mo. Adda matlanang takaw. Anya? Karma ti awag iti dayta, Rolay. Sa anak laan nagsasaaw, ngam amok ti aramid mo. Urayam, tadda umay dito'y apulays. Anya? Ha? Ipapulis ka laangan, tapno sumardeng kan nga agtakaw. Ay, sana nanang. Diyan kaya ti mabalod. Rumbang laang amabalod ka, tapno agnakam ka. Gaputa saan anasaya at nga ugalay ti agtakaw. Pakawanin dak nanang. Agbalbaliw akon. Diyan ako nagtakaw. Ala, papagayam! Ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, nga intay pinauluan. Karma Israel! Dito'y drama tayo, anyalaki din. Insura ni Teatina Minisize. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.